The DC kuwalankhulira Malawi musiku losayiwalika pa 25 Sepitembala, siku limene ena sanagone usiku, ma BP yashuta, siku limene ena akusangalala chifukwa cha kuwina kwawo. Zinthu zimakhonza kutembenuka. Ili ndi ziko, ziko lapansi lilibe kuti ili ndi langa. Ziko lapansi aliyense akuyenera kukhalamo. Aa, akundiyimbira iso ndani? Ni ndani amene akundiyimbira? Ndikumuyankha kaye. Alo, alo. Aa, kodi ariche? Eh, muli bwino? Ndili bwino. Munena ineyo? Ah, inetu ndili ku Dubai tu. Mandiyembekezera kuti mundione kuti ku BICC. Ah, kodi inu zayenda bwanji zachisankho? Ii, mukunena zona? MCP yalephera? Aliche, be serious amene. Inu, ma press conference amapangidwa chikunena kuti sizitheka ndipo pafa mzungu mzimayi uja. Ii, kodi iye ujaso kwawo walephera? Eh, komadi kuti azika ngati walephera president ndiye uja akapambane. Inetu ngoyamba pa moyo wanga kumva kuti boma limaumbuzidwa, boma limalephera. Ii, anavomereza dzulo achakwerawo mochedwa die, mochedwa. Too late for tears, too late for mamu, eh? Ii, koma ndikanakhala kuti ndili ku Malawiko ndikanavulatu. Paja mmakumbukira kuti ndinapanga ma demonstrations a maalubino nditavala kabuleka wamkati apa, ndikanangovuliratu. Ii, koma inu anthu amene wandi azitani sopano mphamvu zonse zija, eh? Kumenya anthu, kulankhula motumbwa. Ii, koma kumene kuli Chakwerako, eh, koma simawadya ameneyo kaye ma cabinet ministers ache okuba. Koma anthu awa ndiye azunza. Eh, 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 eh. Anthu awa ndiye azunza amwene, azunza kopsa. Ndipo amwene, apapa ine ndikungoona kuti ndi chinsinsi cha Mulungu, and Mulungu dziko la Malawi di amalikonda amwene, chifukwa awo akanangowinanso 5 years ina, bwezi pano anthu akumaphedwa 12 kolokotu, anthu akumaloweredwa m'manyumba kumaphedwatu. Ii, wapeza ba? Ah, inu, Chakwera angapeza 1 million chakuti ndani? Mutharikayo firi firi chakuti million asa. Inu, masaba chamati ndiokalamba. Ii, ndiye ndikaganiza anzanga aku MCP iko, eh? Akuyendera ma TX, atasiya kuyankha mafoni, eh? Ambuye, kuwayimbira ngati kuti ucheze nawo kumakuona ngati ndiwe manyi. Ii. Muli bwanji Amalawi nonse kulikonse kumene muli, makamaka inu amene mukumva kukoma, muli bwanji? Ndikudziwa kuti enawo ndi okwiya kwambiri kuli iwoko, ndipo audio imeneyi akungoyifuna atayifuta, koma chilungamo chake nchonena kuti audio iyi ituluka, ndipo ndikudziwa kuti imupweteka wina komanso ena asangalala. Nafuna choyambirira ndimuthokoze Mulungu wazatheka bwanji, chifukwa ngati kuli ziko limene amalikonda Africa ndiye ndi dziko la Malawi. Watipangisa Mulungu kuti tsopano tipume mpweya wina, titazunzidwa kwa 6 years ndi anthu amene amazitenga ngati iwo ndi milungu. Komanso mwapaderadera ndikuthokozeni Amalawi nonse amene tikati tikamakuwuzani zinthu mmamvera. Ndipo Amalawi, ine zimene mwachitira dziko lino, mwachita zinthu zabwino kwambiri zimene sinaziyembekezere. Nonse amene muli kunja, amene muli ku South Africa, muli ku Britain, muli ku Mozambique, mumve kuti ngakhale malamulo a dziko lino salola kuti inu muvote nawo, ndikudziwa kuti munali ndi mtima wakuti mmafuna mutavota, koma mwina malamulo ofunika akuluakulu aunike. Koma munali ndi mtima wosintha zinthu, chifukwa kukhala ukoko kumayiko akunjako sikufunayi, koma mavuto amene ali mu dziko lanu. Komanso mwapaderadera tithokoze Amalawi nonse chifukwa chotuluka. Kupanda inuyo Amalawi, bwenzi pano tikunena kuti awanso watenganso boma kawiri, tizunzikenso mu dziko lopanda mafuta, mu dziko lopanda forex, mu dziko lopanda fetereza, dziko limene muzipatala mulibemo mankhwala. Olo mukapita ku Bwaila Hospital, mungopita ku Bwaila Hospital, kulibeko ngakhale madzi, matoileti kulibeko, china chilichonse ndi chosokonekera. Anthu akumachita kumapita kutchire kumazi kujako, mtsinje wa Lilongwe, kuti akazithandizire. Muzipatala zathu zovuta kwambiri. Andi anthu awawa chimene anabwerera kwambiri ndi kuba. Ndiye abatu, ndiye aba kolapisa kuja kuti kumadabwa kuti koda awa 5 years, 6 years yonseyi yokhayi ali ndi chuma chotere. Anthu ena ali ndi nyumba 300, magalimoto mwina 100, chakuti makobiri ena kumachita kumasamira ngati mipiro, kuli kulemera, ndalama zitaphweka. Koma munthu wakumuzi ndi siwosewera naye. Apa ndi pamene andale mukuyenera muphunzirepo kunena kuti munthu akakwiya amakwiya kamodzi, monga mmene amukwiririra Chakwera, chifukwa ndiye kunali kupanga matamatu ma cabinet ministers, kunali kupanga matama. Anditaonani wangowina Mutharika zilozilo lomweli, nthawi yomweyo dola kugweratu. Pakali pano ndalama ya dola imene amayiko anzathu amatiposa pano pa yagweratu tsopano, kusonyeza kuti zinthu zayamba kuchita stabilize. Tithokoze kwambiri Amalawi nonse. Komanso mwapaderadera ndinafuna ndikuziwiseni inu andale kuti osamayiphwekesa social media. Ndikuthokozeni azinzanga nonse amene munatenga nawo mbali zofuna kuwombola dziko lanu. Kunalito atamia ja, mzimayi, msikana wolimba mtima amene wamangidwanso ngati ineyo, chifukwa ine ndiye ndazionatu, koma ine ndine woopsa kwambiri. Nakuwuzani paja kunena kuti chubu chopopa ndekha, ananenapo acheya, sichimachedwa sunga chingakuvute kuchiphwesa. Lero tachiphwesatu chubu chicha. Ndi athokoze a Lighton Mangochi, ndi athokoze a Shumba, ndi athokoze a Ntanyiwa, ndi athokoze a JB, ndi athokoze a Chinyama, ndithokoze ma activist nonse, azibusa osiyanasiyana, osakhala mazibusa a fake. Pali wina uja amanena kuti ati MCP ngati ingawine, ati iye azabwera kuti azaphedwe. Ndipo atati amusankhe munthu wokuti amuphe, nditi ndimphe ndineyo, ndingomubandula pachipumi pachepo ndi hamala, ndikumugwesera uko, ndikumucheka ndi mpeni. Azibusa ambiri amene ali m'Malawi muno ndi anthu a fake kwambiri, anthu onama, maprofesa onama, kumanena kuti ati awine ndi Chakwera chisankho chimene zapitazi. Ndiye mwanyatu, osamamuseweresa Mulungu. Mulungu ndi woopsa. Mulungu sangalolere anthu ache kuti azizunzika m'maso mwanu. Sangalolere Mulungu kuti anthu ake azivutika mu dziko lawo lomwe. Izi ziti muzione ndi diso lakumanja, komanso ndikutengerapo phunziro. Andi ndikupempheni inuyo amene mwawina, wani, musangochita celebrate ya, koma pena pake muyang'ane kumene mwachokera. Aphunzitsi anga amsesa kwanjeza anandiphunzitsapo kunena kuti munthu wanzeru akapunthwa, wompunthwisawo ndikukhala chisa kapena mwala, amapita ndikuzulapo chinthucho kuti siku lina asazapunthwe. Inu a DPP, tikuyenera tikuchiteni congratulate, timuchite congratulate Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi running mate wache. Koma mukhale pansi msangamsanga, chifukwa mwatenga boma limene Lili ndi mavuto woopsa kwambiri, and expectation ya Malawi ili very very high. Mukuyenera kuti muchite revisit ma policies anu, muzione zifukwa zimene munachokera mboma nthawi iyo and chimene chapangisa Amalawi kuti mulowenso ndi chani. Ako amasiyanisa inuyo ndi iwowo akusiyanisa. Iyi ni nthawi yonena kuti you must clear the rubble, osasiya wina aliyense and osanyoza wina aliyense, chifukwa chapangisa awawa kuti atulukese mboma, kupatula kuba ndi kuwononga, ndi nkhani yonena kuti anasiya ma players amene amagwira nawo ntchito. Anachita anafika size yomupha munthu, and panopa palibenso zonyengerera. Anthu awawa ndi amene anamupha Saulos Chilima. And chimene anthu akufuna choyambirira, bwana Muthalika, mukakhala kwanuko, kukampo kwanuko, anthu akufuna fresh investigation ya Saulos Chilima. Onse amene ali involved ndi imfa ya Saulos Chilima amangidwe. Ndipo ena ankachita kunena paja kunena kuti black box tili nayo ndipo ili safe, including the president. And uyuyu wamkulu wa polisi akuyenera afusidwe, wamkulu wa army afusidwe, aku aviation afusidwe. Palibe zonyengerera munthu. And izizi zomati muzilola andale azilowanso muchipani mwanu, azuzatu anthu amenewa. Kuteko ena akuzigulira malo tikunena pano ndi cholinga kuti zonyasa zimene akhala akuzichita kwa 6 years zifutike. Inu anthu andale ndi anthu odabwisa kwambiri. Kuteko kuti muyamba kuwalandira anthu aja omwe aja akakunyozani, aja omwe aja akakumangani aja, ndiye muzisusa nawo limodzi. Si onse amene ati azibwera mu chipani cha DPP ali anzanu. Ena wakhala ma spy, ena wafuna azipanga za chiwembu. Mumusamalire president wanuyo nkhani ya security. Izizi ndiye muziziwiretu. And padakali panopa anthu ena ayamba kuthawisatu magalimototo, ayamba kuthawisatu chuma cha boma. Apa ndiofunika muchite audit each and every ministry, muchite audit. Komanso ngati ifeyo ma activist, ifeyo ndimalankhula ndi JB ku America kuti amandifunsa kuti, "Achimwene, inu mukufuna chani?" Ndati, "Inetu sindikufuna kanthu." Ali chimodzimodzinso ndi ine. Ndamuyimbiranso ujene Lighton Mangochi, kumuyimbiranso Mtanyiwa, kuwayimbira anthu ena ndi ena, achina Shumba. Aliyense akukunena kuti ife tikufuna Amalawi akhale umoyo wabwino. Mukapasa Amalawi zinthu zochipa, fetereza azipezeka wochipa, zinthu zisike, anthu ogwira ntchito mboma azilandira ma salary abwino, ndiye kuti ife mwatithatu. Inetu si wanu, ineyo ndikaniretu, ine si wanu. Ine ndi activist wa Amalawi. Ndipo ngati mungapangenso zinthu zosokonekera, ziwani kunena kuti one, ife ma activist titulukanso. Two, muziwe kunena kuti 5 years iso mutuluka, chifukwa Amalawi pakali panopa anasukusula. Muyang'anirenso welfare ya anthu amayiko akunja, chifukwa ngati kulinso section ina ya anthu imene ikuvutika Amalawi ndi amene ali mayiko akunja. Akuzunzika kopsa Amalawi, akuzunzika kumakhala ngati kunoko kulibe kwa atsogoleri amene anatumizidwa m'ma embassy mu kumazunza anthu amene ali makamaka ku South Africa. Anthu akuzunzikako kopsa. Muyang'anenso kunena kuti welfare ya anthu ili bwanji. Otherwise izizi zachitikazi, it is a lesson to many, it should be a lesson kwa ma politicians onse. Ndipo anthu amadandaula kopsa. Agalu awatu azuzatu anthu. Kodi inu mmene mmazunzira ma Burundi, mmene mwana abera chuma chawo chija, mmaona ngati muzalamulanso dziko lino? Chifukwa tungati kuli anthu amene azunzika m'Malawi munomo ni ma Burundi. Mwabera chuma chawo, mwaamanga ena, mwakaphesa, kuwatumiza mayiko akwawo ndi kuwalanda chuma chawo. Zimene zija Mulungu sangakondwe nazo. Amalawi amamenyedwa, kumukhapa Namiwa. Ena amenenso amakhapa onso ndi apolisiso. Apolisi anali gulu limeneli. And pakuyenera kuti gulu lanulo mukhale serious. Ngati mukufuna kuti Amalawi akukhulupirireni, mukhale serious, muchite investigate onse amene amakhapa anthu, and okhapa anthu omwe amange, komanso even mabwana awo, chifukwa anyamata achasuti amangozuka tuya kupita kukakhapa anthu, amatumidwa ndi mabwana awo. Muamange, aulule mabwana awo, and mchitidwe uwu onyasa omapha anthu m'Malawi muno utheretu. Andinso ngati kuli kotheka, chipani chimene chichiji cha MCP muchiyang'ane bwinobwino, chifukwa ndi chipani chokupha anthu. Chinapha anthu imene jagulu la Agadama. Lero liso anampha Saulos Chilima. Ne pachatu ine sinimanena monyengereratu ya. Saulos Chilima anaphedwa. Lero mkazi ache ndi anache akukhala opanda bambo awo, anakumakhala ngati amasiye. Ma families 8 aja Papangidwe investigation ya mphamvu, and ngati kuli kumanga nomese mumange, chifukwa ina ifenso tutamangidwapo more than 12 times kumangidwa ineyo. Ndipo ine nimadandaula kuti agalu amene watuluka asananimangenso, akananimanga kosiriza apite nane kukaronga ndi njoye. Koma zawu chisiru ayi. Inuyo muyang'ane zimene zinakutulutsitsani mboma, mukhale pakali pano pa muzichite digest, mupange ma policies abwino, osasankha anthu potengera mtundu, chifukwa paja inali tunkhani ya Alomwe konsekonse. Ayi, dziko lino likhale la ichi, chipani chani chikhale national, aliyense akhale achite benefit. Tiyathokoze awa aChihana, tiyathokoze a Prophet Mbewe, tithokoze ma partners anu. Upartnership uwu usawonongeke monga mmene unawonongekera uwu wa ujeni wa Tonse Alliance. China chimene chapangisa kuti Tonse Alliance kapena MCP ikagwe ndi litima, kusankhana mitundu, kuwanyoza anzawo amene anapangisa kuti abwere pamene paja, chifukwa awatu awa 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 sanambe awinapo boma. Boma ilili analiwina chifukwa cha malemu Chilima. Ndiye lero mwapindula chani? Munamupha munthu, munthu osalakwa, ofasa, okonda, a father, munamupha amene uja. Ndiye mwapindula chani? Ndiye lero mwatuluka mboma, galu inuyo, mukaona ngati basi Mulungu ndi wanu eti? Maona ngati Mulungu ndi wanu? Zisiru inu kwambiri. Ndipo ngati inuyo simumangidwa, enanu ndizikwiya kwambiri, ndipo ndinyenyatu, ndinyenya. Palibe zonyengerera, chipani ichi chithe basi. Chipani chichi cha MCP chimene chichi ofunika kuchisalazapo, chisazabwerenso, chifukwa ndi chipani chili ndi magazi okupha anthu. Nthawi imene chati tikamvesa inali one party system, and pana ngati panali chipani chimene chinayenera chiphunzire kukhala bwino ndi anthu ndi chipani cha MCP. Koma ndikumabwerezanso zokupha ipha anthu. And iyi yaChilima iyi yofunika imene iyi ikhale agenda number one if you want to win trust ya anthu. Ngati mukufuna kuti nanunso 5 years inayonso azakusankheni anthu, mukuyenera mupange zimene anthu akufuna muno mMalawi. Akufuna zinthu zotchipa, mankhwala, mabizinesi. Mofunika muitane amabizinesi onse, ma technocrats, a business achimwenye, ma Chinese, achikuda, gulu la achina ngati achinamuli aja. Oh, don't leave any ujeni, anyone behind, kuti economy ya dziko lino ibwerere. Koma vuto, mukalowa mbomamo muyamba ena kumasintha mawanga, kumazitenga uduli, kumazitenga inu kuti inuyo ndi ainyachi ya DPP, kumanyoza anthu, kumazuza anthu. And anyamata a DPP, please, musatengenso nanu zikwanje, chifukwa Amalawi ndi okwiya kwambiri. Mukuyenera nanu mupange something different, osanyoza aliyense. Mabizinesi kufuna kupereka ma contract, sizija zokapereka mayina kumanena kuti awa okhawa, awa ndi azipanga mabizinesi, ena awa ayi. Yang'anani paka chigawo chapakati, chifukwa tu chigawo chapakati chakuvotene avota aja ndi Achewatu, eh? Yang'anani ku Kasungu, yang'anani ku Mchinji, osa don't leave anyone. Yang'anani kumpoto kumene kwachoka aChihanako, yang'anani ku Eastern Region. Even olo posankha nduna, musankhe nduna osakhala kumuchita appease munthuyi. Musankhe nduna zokuti anthu akamakhala zina kuti, "Oh yes, ichochi ndi chinduna." Ndiye osakhala kungomusangalasa munthu, makape osaphunzira achipani, ma royalist basi ndikungowasankha, ziko silingapite pasogolo. Komanso mupite maiko akunja, mukakumane ndi Trump. Trump mumuuze mavuto ali kunoko, mavuto amene apangisa kuti ziko lino likhale li pa mavuto chonchi. Izizi ndi zimene akuyembekezera Amalawi, osakhala kutenga ati maudindo akumapasa achina Boni Kalindo, achina JB, achina Ntanyiwa. Maudindo achani? Mumuchita reward ndani? Ife Amalawi akadya bwino ndiye kuti ife tikukondwera. Izi ndi zimene zikufunikira. Izi zachitika za anzanuzi, mutengerepo phunziro. Anthu andale inu, mutengerepo phunziro. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Lero ena sakukhulupirira kuti atuluka mboma. Convoy ija asiyana nayo, makobiri. Ndipo tauni inoyo kapena dziko lino laonongeka koopsa, laonongeka. Tikunena pano ku MRA, nthawi yomweyi zazisankhozi, zanazana lomweli apasana ma promotion Achewa okhaokha okwanira 40. Tafufuzani ku MRA ko, ati njolinga kuti azikhala mma position okhaokha, ma deal pena paliponse. And nkhani ya corruption, Mr President, take it seriously. Otherwise, if you are not doing the needful, Amalawi alero ndi ochenjera kwambiri. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri amene wathira mchenga mu mpunga, ndipo anthu ena akudya movutika kwambiri. Atuluka mboma. From Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.